Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен қонақтар. Добрый день, дорогие гости. Поздравляем вас с замечательным в Казахстане указом президента от 20-го... Еліміздің дамуы жолында экономика және қаржы секторының банк жүйесінің қызметкерлерінің рөлі зор. Осынау мерекелі күні ұлттық валюта күнімен құттықтай отырып, тәуелсіздігіміздің тіректерінің бірі теңгеміз әрдайым асқақтап, беделді арта берсін дегім келеді. Мереке құтты болсын. Рахмет.